Kabur anaknya. Ganal-ganal sudah anaknya kalah. Jangan didiamkan, kalau sudah dapat langsung jual. Iya. Padahal sama tuh jakainya kalau langsung dijual ada 6 onan sakukai. Itu naranai lo 60 ribuan lebih dari itu. Ya nanti dikalikan sini 80 ribu aja aku sidin nah ya. Ayo ada aja jualan. Daripada kada sama sekali. Iya, daripada tinggal aja.